¿Alguna vez has visto toser a tu perrito de esta forma? No, mentira, ya, dejémonos de chistes secos. Esta es la manera formal que deben toser. Bueno, si ves que presenta tos seca, es tos de las perreras. Es una afección traqueobronquial que interviene en agentes víricos como la parainfluencia, bacterianos como la Bordetella bronchioséptica, micoplasmas combinados o solitarios. ¿Cómo se transmite? Pues se transmite por vía inhalatoria. Sus causas son animales no vacunados, prevalencia en animales braquiocéfalos, animales de corta edad, mayor exposición al frío y colectividad entre perros. Tratamiento sí lo hay, sin embargo te recomiendo que tengas al día las vacunas, evitar el frío prolongado y también evitar el contacto de otros comederos.